يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Кетген дерсде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылыны теренлигини юсюнден сёлешген эдик, Аллах айтса. Аны башлагъан этген эдик, аны юсюнден сёлешип. Бюгюн да, Аллах айтса, аны юсюнден ушакъ этейик. Кетген дерсде айтхан эдик, Аллаху Тааланы келечиси, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам дунияда эм акъыллы адам болгъанды деп алай неме этелле. Аны жангыз муслиманла айтмайла, билесиз ол китапны, «100 великих людей» деген китапда эм биринчи бетинде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны, муну акъылыны теренлигин къуру муслиманла айтып къоймайла, аны муслиман болмагъанла да кёп адам, анга даже айтханлары да, Мухаммад файгъамбарны акъылы асыры теренден кесича немеле къурап, дейди, адамланы алай башларын къатышдыргъан деп алай айтыргъа излейле была. Муну башын къатышдыргъан адамны мадары жокъду, жамагъат. Акъыл бла башын къатышдырып болсала, была кеслерин эм акъыллыгъа санайла да, бир къатышдырсала къарарыкъ эдик, сёз ючюн. Адамны акъылы да барды, жюреги да бар. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам эм акъыллы адамла бла къалай сёлеше билген эсе, эм сабийле бла да алай сёлеше билген, саллаллаху алейхи ва саллам. Хар кимни кесини уровенине кёре. Аллахны саламы анга болсун, сюннет да олду, жамагъат. Сен сабийге келип, сабийге ушакъ этген сагъатда, жёнгеринге ушакъ этгенча этсенг, ол сени ангыларыкъ тюлдю, сёз ючюн. Жёнгеринге да сабийинг бла ушакъ этгенча этсенг, ол да сени сабийге санарыкъ, сёз ючюн. Акъылынг толугъа санарыкъ тюлдю. Ол себепден акъылны керекли жерде использовать этген сюннети Файгъамбар алейхиссалату уассаламны олду. أولا، إن مواجهته صلى الله عليه وسلم للعالم الذي انتشرت الجاهلية جهلاء في جميع الطبقات وملله. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келген сагъатында, билесиз, арабла эм терен жахилликде тургъанла, сёз ючюн. Жахилден жахилле. Ну, адам айтмазча да. Хауле десенг, хауле. Аллах кечсин, санчалыкъ десенг, санчалыкъ, сёз ючюн. Андан теренлик не болгъан боллукъду? Адам кеси кеси немеден идол этеди да, Агъачдан, ташдан. Агъачдан, ташдан, ол белгили, Хауладан. Хурма барды да, хурма немеле, финикле. Финикле, кепген финикледен идол этип, сора идол этип салып, жыллап анга къуллукъ этип турады. Сора кюнлени биринде ач болгъанда, не этерге билмейди да, кечериксе дейди да, ашагъан этеди, сёз ючюн. Немени, идолну. Ну, бу кес-кесин адам аллай бир акъылын аллай бир блокировать этген адам да, сёз ючюн. Шайтан аны излейди адамлагъа. Адамлагъа шайтан акъылынгы ишлетме дейди. Шайтанны эм бек сюйген къуллары, ала къуллукъ этсе да акъылсыз болсун, аны сюелле, сёз ючюн. Сени къуллугъунгдан къоркъмайды шайтан. Сени къуллугъунг аллай бир препятствие тюлдю, сени неменг, акъылынг препятствие болгъан шайтаннга, сёз ючюн. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам терен акъыллы болгъан себепли, дейди, сёлешген сагъатда кеси да къыйын заманнга келген себепли, ол миллет акъыл бла дружить этмеген заманда, сёз ючюн. Ол алагъа, дейди, бек осторожно сёлеширге керек болгъан, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Былагъа ангылатырча. ولا ريب. Анга, дейди, айтады, عقلية لطيفة سليمة صائبة. Ол къарыусуз акъылдан, дейди. Ол таш акъыл дейле арабча былагъа. Былай, таш акъыл деп неге айтылады? Потому что ишлемейди. Шо къатып турады ташча. Сагъыш этмейди. Сагъышы неди? Аураты бла, излемеклери бла, олду жангыз сагъышы. Ол аураты нени излесе, ол ичинде страстьлары нени излесе, аны жюрюген. Айтыргъа, акъыл полностью блокированный. Файгъамбар алейхиссалату уассалам была бла кюрешген этеди, дейди. Была бла кюрешген терен акъыл болмагъан адам, дейди, кюреширге мадар жокъду была бла, дейди. Аллаху Таала айтады: «ولا ريب أن جميع ذلك كان بتعاليم أحكم الحاكمين». Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, быланы ол къарангылыкъдан, ол жахилликден къалай уровеньге чыгъаргъанын история айтады, дейди, быланы ким болгъанын. Сора айтады, Аллаху Тааладан келген сагъатда, дейди, бу дин, Файгъамбар алейхиссалату уассалам использовать этген, дейди, ол динни терен мудрость бла, дейди. Терен мудрость бла. Не затды терен мудрость? Керекли сёзню керекли джерде, керекли халда айтхан. Керекли сёзню керекли джеринде, керекли халында айта билмесенг, анга мудрость деб айтылмайды. Сёз ючюн, бусагъатда ол затдан узакъдыла муслиманла. Келди, лишь бы айтырын айтсын. Всё, мен айтдым, немеден чыкъдым, борчдан чыкъдым. Тюзелмеди эсе, ол кяфырды. Всё, анга кяфыргъа относиться этерге керек деди. Всё, тынчды ол. Тынчды. Келди да, сен былай тюзел, сен намаз этмесенг, сен джаханимге кетериксе. Да ол джашау алайса джаханим да, айып этме, сен да джаханим деб. Бу айтады, тохта, мен нек джаханимге кетерге керекме десе, сен тынгыларыкъ болмайса, сен Абу Джахил да алай этгенди, Абу Лахаб да алай этгенди, алай, алай, былай, алай, сен да аны джёнгересе, сен кяфырса. Этди къой. Сёз ючюн. Бу бир аман адам, бир акъылсыз адамны зараны саулай умметге джетеди. Акъыллы адамны игилиги да саулай умметге джетеди. Кетген дерсде аны юсюнден айтхан эдик. Аллаху Тагъала Къуранда айтхан этеди, дейди. «Удъу иля сабили раббика». Аллаху Тагъала буюргъан этеди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Чакъыр, дейди, Аллаху Тагъаланы джолуна мудрость бла, дейди. «Бил хикмати уал мауизатил хасана». Мудрость бла, дейди, эм да ариу ауаз бла. Хасан, ашхы ауаз бла, дейди. «Ва джадилхум», эм да ала бла сёз алыб тартышхан сагъатынгда, «джадилхум биллати хия ахсан». Эм ашхысы къалай эсе, эм ашхы не зат бар эсе, аны бла сёлеш, дейди. Айтыргъа, къызма, дейди, спорда. Эришдирме, дейди, сёлешген сагъатда. Эм ариу халда къалай сёлешаллыкъ эсенг ала бла, къалай ариу кёргюзталлыкъ эсенг динни эм ариу халында, алай эт, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Бу затланы этер ючюн, дейди, Аллаху Тагъала буйрукъ береди да, «Удъу иля сабили раббик». Чакъыр, дейди, Аллахынгы джолуна. «Бил хикмати». Мудрость бла. Мудрость неди? Керекли сёзню керекли джерде, керекли халында айтхан. «Уал мауизати хасана». Эм да ариу ауаз бла чакъыр, дейди. «Ва джадилхум». Эм да тартышхан сагъатынгда, споргъа кирип къалсанг да, дейди, эм ариу халда. Сёз ючюн, эришдирме, не да сени провоцировать этип ачыуландыргъан эсе, ачыуланма, олду. Сёз ючюн, разговорда адам обычно былай, сёзде кеси айтханча болмай тебресе, эм биринчи защитасы не затды? Оппонентин ачыуландыргъан. Ачыуландырып, айтыргъа, стол къылып бит этерге. Бу мастерстводу, джашла. Хо, ма адамла, бир къауумла билип этелле, бир къауумла нафсындан этелле ол затны. Сёз ючюн, хорлагъанын признавать этмез, хорлатханын признавать этмез ючюн, аллайды, быллайды деп къарасанг, бир миллион темагъа кирир, лишь бы ол теманы юсюнден сёлешмезча. Аллайлагъа кирсенг да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, эм ариу бла бар, дейди. Ачыуландырма, провоцировать этдирме кеси кесин, дейди. Бу затланы этер ючюн, дейди, адамда терен акъыл болургъа керекди. Терен акъыл болмагъан адам муну эталлыкъ тюлдю. Мадар джокъду бу затны этерге, акъылы терен тюл эсе. Нек десенг, къалайдан болса да бир джер табарыкъды, по-любому, бир лагъым табып, адамны джолундан сбить этерикди разговордан да башхасы. Бир да къыйынды, джамагъат, бу затла. Къатышхан эсегиз, билмейме, сёз ючюн, мен талай джылны бу затны юсюнде къатышып тургъан себепли, сен керти кёлюнге бир затны ангылатыргъа излеген сагъатынгда, ол бир джанын ангыларгъа излемесе, не этеди? Ойнагъан этеди сёзле бла. Ол темагъа учады, бу темагъа кетеди, ары темагъа барады, бери темагъа келеди. Иш неди? Лишь бы бу теманы артына дери бармасын. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам быллайланы узакъ иймеген. Нек десенг, терен акъыллы болгъан. Аллахны саламы анга болсун, бир да дженгил орунларына салады. Бу джахилияда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келген периодда, дейди, юч тюрлюге бёлюннгенле адамла. Фаминхум, юч тюрлюге бёлюннгенле, дейди. Фаминхум, аланы бири, ман иза уридат алейхил хикмату саллама лаха ва истаслама ли амриха. Бир къауумлары мудрость айтылынса, полностью сдаваться этгенле. Потому что керти затны кёрген экен. Керти затны кёргенде, кеси да керти халда джашагъан себепли, ол адам кесин алдамай джашагъан себепли, кеси кесин алдагъандан джарлы джокъду, джашла. Кеси кесин алдагъан ол джарлыды. Сен кесинги неге алдайса? Сен кесинг тюлмюсе? Сен кесинги алдап, ол сенден айрылып кетеди бир джандан. Сен кесинге саласа заранны. Сора кесин алдагъандан тели, неме, джарлы джокъду. Сора бир къауумла, дейди, аллайла болгъанла, мудростьну эшитген сагъатда, мудрость не затды? Эм биринчи мудрость Аллахны аятларыдыла, сёз ючюн. Аллахны аятларын эшитип, ёмюрде эшитмеген затларын, сёз ючюн, алай айтханла, бу, дейди, адам сёз тюлдю. Бу, дейди, джинлени сёзлери тюлдю, дейди. Муну хыйнычыла да сёлешалмагъанла. Адамны башын къатышдырырча да болмагъанла. Хыйны сёзле тюлдю, дейди. Узакъды хыйны сёзледен. Хыйнычыланы билебиз, дейди. Эсигизде эсе. Быланы хыйнычыланы билебиз, аланы мурулдагъанларын, аланы заклятияларын эшите тургъанбыз, дейди. Но бу, дейди, разумный затны айтады, дейди. Адам башын къатышдыргъан зат тюлдю деп, адамланы шашдыргъан этгенди. Аллах Тааланы аятларын кёрген сагъатларында быллай затла да къалай айтылыргъа боллукъду? Бу адамны сёзю тюлдю деп сейирсиннген этелле. Сагъатда Къуранны алтына дери сал да тур. Аны макъамы терсди, башха макъамы сал. Муну бек джаратама, машалла, ма бу приятныйди. Неди? Ол звукну приятныйлыгъы мында излегени, сёз ючюн. А мушрикле ол сагъатда, бу адам сёз тюлдю деб сейирсиннген этгенле. А бир къауумлары, ол кес-кесин акъыл бла дружить этгенле, не дейле? Уай, бу керти затды. Алай эсе мен керти затдан неге отказаться этеме деб, къабыл этгенле, дейди. Бир къауумлары, منهم أخذت بنفسه الشهوات المفرطة مأخذها فيحتاج إلى وعظ وتذكير بسوء ما يعمل وعواقب ما يقترف. Бир къауумлары, дейди, акъылы болгъанлыкъгъа, акъылы ишлегенликге, страстьлагъа асыры бошалгъандан кесин, джюрегинде страстьлары юлюш алыб турады, дейди, аны. Айтыргъа, джюрекни тюзюне ишлетирге излемейди. Айтыргъа, акъыл бла джюрекни арасында конфликт барды анда, сёз ючюн. Акъылы бир затны айтады, джюреги: «Къой, къой, ма буду», — деб. Ол сеннге былай рахатлыкъны, зауукълукъну берген зат олду, тюз, деб, алай этиб тургъан адамлагъа, дейди, акъыл ишлерге излейди, амма джюрек къоймайды ишлерге. Ол сагъатда ол адамлагъа, дейди, فيحتاج إلى وعظ وتذكير بسوء ما يعمل. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам былагъа, дейди, ауаз айтыб, эсгертген этгенди, этген иши терс болгъанын ангылатхан, дейди, ол адамны. Ариу халда эсгертген этген, ангылатхан этген, дейди. Этген иши терс болгъанын кёргюзтген этген, дейди, ол адамгъа. Ючюнчю категория, бу самый тяжёлый категория. من تسلطت على قلبه الشبهات الاعتقادية الفاسدة. Биреулени джюрегине, дейди, джюрегин алыб тургъан ложные убеждения бар. Сёз ючюн, ол ташлагъа да къуллукъ этгенча да, ол ташны, идолну кесине, ангылай тургъанлайына, башы, бу ташды, мындан хайыр джокъ дей тургъанлайына, джюреги аллай бир терсейген, дейди, ол, ой, ма мында хайыр бар деб турады, дейди. Аллай адамлагъа эм къыйынлары буду. Аллай, فهو يحتاج إلى ما يزيلها من قلبه بالحجج القاطعة والجدال بالتي هي أحسن. Быллайлагъа, дейди, только открытый доказательствола керек болгъан, дейди. Этген заты терс болгъанын кесини, аны акъылына кёре сёлешген. Ол затланы примери бири, эсигизде эсе, Имран ибн Хусейн деб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабасы болгъан, эсигизде, джаш, сёз. Имран ибн Хусейн джашауунда ауушурну аллына келиб, мёлекле тюбеб, ушакъ этиб, мынга Аллах, таза адам болгъан, Аллахны рахматы да, джаннети анга болсун. Аны атасы онглу киши болады, болумлу киши болады, амма сегиз идолгъа бирге къуллукъ этген. Мында бир болмагъан, сегиз болгъан, мында сегизине бирге къуллукъ этген, сёз ючюн. Потому что не къадар кёбге къуллукъ этсе, ол къадар авторитетныйге саналады, сёз ючюн. Шайтан, кёргенсиз, къалай къатышдыргъан адамланы. Сора былай болса, чот, فهذا حصين والد عمران الذي يعبد سبعة أصنام في الأرض ويرى أنه, огъай, джети идолгъа джерде къуллукъ этеди. Сора кёкдеги Аллахха да къуллукъ этеме деб айтады, дейди. Сегизинчи Аллах да, айтыргъа, джетиси джерде, сегизинчи да Аллах деб алай къуллукъ этеди, дейди. Сора فجاءوا إليه وقالوا له. Келелле да айталла, акъыллы адам болады, дейди. Сам по себе кеси акъыллы адам болады. Сора айтхан этелле, ий, бар да бир сёлеш ол Мухаммад бла деб айталла, дейди. Может, сен убедить этиб къоярса, дейди. Нек келелле, акъылы терен болгъан. Арада акъылы терен адамгъа саналгъан, сёз ючюн. Сора келеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. ويذكر آلهتنا ويسبهم. Бар да бир сёлеш, дейди, аллахларыбызгъа аман айтады, дейди. Алагъа аманлыкъ бла эсгереди, дейди. وجاءوا معه حتى جلسوا قريبا من باب النبي صلى الله عليه وسلم. Сора келдиле, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Бу, ол къарт Хусейн. Эм да джёнгерлери не келелле, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны энди тынч этерге келелле была. فقال صلى الله عليه وسلم, энди къарагъыз Файгъамбарыбыз алейхиссаламны адебине. Аллахны саламы сеннге болсун, эй Аллах Тааланы келечиси. Айтады, فقال صلى الله عليه وسلم: أوسعوا للشيخ. Шейхни джолун кенгирек этигиз, дейди. Кирмей къоюгъуз, дейди. Уратасыз, бу кафирди, бу мушрик. Сора бизде бир этелле, ол немеде, ол сагъатда интернетде къарасанг, Аллах сен кесинг тюзет. Бир-бирлерине неме. Файгъамбар алейхиссалату уассалам мушриклеге относиться этмегенди алай. Бусагъатда муслиманла бир-бирлерине этгенча. Файгъамбар алейхиссалату уассалам мушриклеге этмеген. Белине келген сакъалын да, башында бир килограмм чалмасы, сёз ючюн. Ий туруп, ол аджашханды, бу кафирди, ол аллайды, бу быллайды, аланы сразу джукълатыргъа керек. Ол уже динден кетген адам, ким эсе да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде не дейди? Кимни иманы кетсе, анга только спор къалады деген. Кимни иманы кетсе, анга только спор къалады дейди. Иман да къачан кетеди? Муслиман адамны къанына чапхан сагъатда. Муслиман адамны къаны тёгюлдю эсе, дейди, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады, биреулен, дейди, иманны простораларында зауукъланыб турады, наслаждаться этиб, пока муслиман адамны къанын тёкгюнчю. Бир хадисде айтады, невинный къанны тёкгюнчю дейди даже. Муслиман да демейди, невинный къан тёгюлгюнчю. Невинный къан тёгюлсе, дейди, ол адамны не къолу бла, не ауазы бла, не оноуу бла, не настропалять этген да, сёз ючюн, бар деб, ийген затлары бла. Адамны къаны тёгюлдю эсе, Аллаху Тагъала, дейди, иманны джюрегинден алгъан этеди. Джюрегинден алады, дейди, анга къалады джангыз не зат? Спор. Спор этиб кес-кесин, тюзлюгюн кес-кесине утверждать этерге кюрешеди голосовдан. Амма джюрегинде иманны татыуун да ангыламайды. Аллайла кёб болалла, джамагъат. Аллах Тагъала аланы кеси тюзетсин. Бизни да тюзетсин Аллах Тагъала. Алагъа кишиге оноу этиб айтханым тюлдю. Но кесинги сакълар ючюн аллай затланы кесинги сакъларгъа керексе. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам не дейди? «أوسعوا للشيخ». Шейхха, дейди, джолну ачыгъыз деген. Сора келеди. فقال حصين. Хусейн айтады, дейди. Къартды. «ما هذا الذي بلغنا عنك؟» Не затды бу хапарла, сенден эшитилген хапарла, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, мынга джолну кенг этигиз, дейди, бу да, мынга не хапарла бу, деб айтыргъа, неме, урушуу джанындан. «أنك تشتم آلهتنا وتذكرهم». Сен бизни Аллахларыбызгъа аман айтыб, аланы эсгериб тураса, хаман, деб алай айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не деген? Джамагъат, сиз не дерге эдигиз? Биреулен келиб сизге алай айтса. Сен айтаса да, ташлагъа аман айтаса, алайса. Огъай айтмагъан эм десе, ол уже лицемерие, сёз. Биреулен келиб айтхан, огъай айтхан этген эм десенг, ол къалай къарар сеннге? Юренейик, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны акъылы не болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат деди? «يا حصين». Хусейн, дейди, бери тынгыла. Сорулгъан затха джууаб берирге чабмагъыз, хаман, джашла. «أعجلكم للفتوى أعجلكم إلى النار», дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ауаз берирге ашыкъгъанла джаханимге ашыгъасыз деген. Джууаб берирге неме этме, отвечать этме, билмей эсенг, билмедим де къой, неда тамбла айтырма де, бирсикюн айтырма де. Ол сеннге сорулгъан сагъатда джууаб берирге чабма, билмей эсенг ол затны. Неда андан къалай чыгъарынгы билмей эсенг, муну ангыладынг эсенг, фитнагъа сорула тургъанын. Тый да къой, къой, бир-эки кюнден айтырма, китабха къараб айтырма, баш. Анга кёре. Эм азында ол атмосфераны сен аннулировать этгенсе. Не деди? «يا حصين». Я Хусейн, дейди. «كم تعبد من إله؟» Ненча Аллахха къуллукъ этесе сен, дейди. Дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сорады. Айтады: «سبعا في الأرض وواحدا في السماء». Джерде джетисине, кёкде да бирине, дейди. Ха, тутулду Хусейн былайда. Джерде джетисине, дейди, кёкде бирине, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, Аллахны саламы анга болсун: «فإذا مسك الضر من تدعو؟» Сеннге бир къыйынлыкъ джетсе, къайсыны чакъыраса, дейди. Къайсыны излейсе деген. Сеннге бир тапсызлыкъ келсе. فقال حصين: أدعو الذي في السماء. Кёкдегини излейме, дейди. فقال صلى الله عليه وسلم: فإذا هلك المال من تدعو؟ Рысхынг тюп болуп тебресе, кимни излейсе, дейди. فقال: أدعو الذي في السماء. Кёкдегинден излейме, дейди. Потому что джерде ким берликди анга? Таш не зат рысхы берлик? Айып этмесин, къум тюзде тас этип кетгенин излей барып къарагъанда, тюлкю башына кир этип тургъан тапхан, сёз ючюн. Ол тюлкюню киринден башын сакълаялмаса, не рысхы берлик? Сора айтады: فإذا هلك المال من تدعو؟ Рысхынг тас болса, кимни излейсе десе, айтады: кёкдегини тилейме, дейди. فقال: فيستجيب لك وحده وتشركه معه؟ Ол сагъатда, дейди, сеннге Аллах кеси бере тургъанлай, анга энтда башхаланы да къошаргъа излейсе, дейди. Айтыргъа, башындагъы берип бара эсе сеннге, дейди. Излегенинг табыла эсе, анга башхаланы да къошаса, дейди. Алай айтады: أرضيت في الشكر أم تخاف أن يغلب عليك؟ Сен, дейди, анга шукур этерге разымыса, дейди. Шукур этерге разымыса ол башында бергеннге? Огъесе сен анга шукур этгенлей, была сеннге чабып, сеннге заран салып къалалла деп къоркъаса, дейди. Файгъамбар алейхиссалам хадисине бара. Акъылына. Ол башындагъы бере тургъанлайына, анга шукур этерге къоркъгъанмы этесе, дейди. Джангыз кесине. Огъесе сен шукур этгенинг болса, была сеннге чабып, сени къурутуп къоялла деп къоркъаса, дейди. Ташла. Сора бу терен сагъышха кетеди, алай этсе. Ол сагъатда айтады, فقال حصين: لا واحدة من هاتين. Огъай, экиси да джокъду сен айтхандан, дейди. Айтыргъа, анга шукур этерге этген немеден, айтыргъа, ол мен шукур этген сагъатда ала чабып, меннге заран салалла деп къоркъгъаным джокъду, дейди. Айтыргъа, немеди. Сагъыш этмеген. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам прямой: يا حصين أسلم تسلم. Хусейн, дейди, исламны ал, къыйынлыкъладан къутхарыллыкъса, деген. Всё, къысха. Исламгъа кир, къыйынлыкъладан къутхарылдынг, дейди. Кирмесенг, дуниянг да ма былай, ахыратынг да анга кёре. Десе, ол сагъатда Хусейн не дейди? Ол оборотну алып келген Хусейин эмес, уже бир тюрлючюк сёз. Не зат дейди? Хусейин, былайда уже ачхан этеди. Потому что джокъду, андан ары къаллай бир сёз, аллай бир кесине против барды. Аллай бир учуз кёрюннюкдю, аллай бир акъылсыз кёрюннюкдю. Сора бу кесини акъылы бла дружить этген адам, кесек. Аллай бир сыйсыз болургъа да излемей. Сора не дейди уже? Явный причинаны чыгъаргъан этеди ортадан. Муну къымылдатып тургъан зат не зат болгъан? Не зат дейди? «إن لي قوما وعشيرة، فماذا أقول؟» Да мени джууукъларым, миллетим барды, алагъа не дерикме дейди. Ха. Да былайдан башла, къарнашчыгъым, сора не зат дейди, алагъа, быладан уялама де. Была ала къоймагъан деди, айт, сен мени Аллахыма аман айт, мени Аллахыма. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады. فقال: «قل», айт дейди, Хусейин дейди. «اللهم أستهديك لأرشد أمري وزدني علما ينفعني». Энди алай айт дейди, я Аллах дейди, эм тюз джолуна бир тюзет мени деб алай айт дейди. «وزدني علما», эм да билим бер дейди, меннге хайыр бергенни дейди. Ол меннге хайыр берлик билимни бер деб алай айт дейди. Машаллах. Ол бу сёзлени алтын бла джазарча, джашла. Я Аллах дейди, мени эм тюзюн бер меннге деб алай айт дейди. Мен сеннге настаивать этмейме, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол тилеучюнгден тиле, дейди, сен энди бусагъатда ол затны. Ол кёкде сеннге къыйынлыкъ келген сагъатда кимден тилей эсенг, рысхы излеген сагъатда кимден тилей эсенг, бусагъатда анга тиле, дейди, бусагъатда. Я Аллах, дейди, мени эм тюзюне бир сал, дейди. Эм да аллай билим бер, меннге хайыр берлик. Сен джети идолгъа къуллукъ этиб турурча да, джети идол не болгъанын хапары болургъа керекди. Анда башында бир билими болуб, анда миллетге кёргюзтюб, миллетни ичинде бир авторитети болуучу эди да, керексиз билимле, сёз ючюн да, башын мусорить этген, башын багуш этген билимле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёрюб турады, муну ёзеги къайдан келген. Айтады, дейди, эм тазасын бир бер, я Аллах, эм да ол меннге хайыр берлик билимден бир бер деб алай дейди. Ма бусагъатда айт, дейди, аны Файгъамбар алейхиссалату уассалам. فقال حسين. Айтады, дейди, Хусейн бу сёзлени къайтарса, فلم يقم حتى أسلم. Ёрге туруб, муслиман болуб турады, дейди, андан сора. Шагъатлыкъ этеди. فقام إليه عمران ابنه. Сора Имран, дейди, ёрге турады да, дейди. Асыры къууаннгандан, атасыны алай болгъанына. Аннашы فقبل رأسه ويديه ورجليه. Келиб, дейди, башындан да уппа этеди, дейди. Къолларындан да уппа этеди, дейди. Аякъларындан да уппа этеди, дейди, атасыны. Асыры къууаннгандан да, ол къутхарылгъандан, ол затдан. فلما رأى ذلك النبي بكى. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол зат кёргенде, кёзюнден джылам урду, дейди. Ол джаш бла атасыны арасында ол къууанчды да, ол джашны кёргенде, ол атасыны спасениясын кёргенде. Билген эди да, атасы бу барыудан барса, бу анга джукъ эталлыкъ тюлдю ахыратда уже. Бу не этерди да дунияда да. Сора дунияда бу стремлениясы, бу Аллах Тааланы болушханы бу адамгъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам себеб болгъанын кёргенде, чыдаялмай, ол атасына сююмю кёзюне келиб, былай чабыб, аны къолун да, аягъын да, башын да уппа этеди да, сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёргенде джылагъан этеди, дейди. فقال, айтады, дейди, ол сагъатда Имран: بكيت من صنيع عمران. عمران دخل حسين أبوه وهو كافر. Айтады, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, дейди: بكيت من صنيع عمران. Имранны ол этген ишинден джылагъан этдим, дейди. دخل حسين وهو كافر. Атасы кириб келген сагъатда кяфыр эди, дейди, меннге, дейди. فلم يقم إليه عمران ولم يلتفت ناحيته. Имран, дейди, ёрге да турмады, дейди, аны джанына къарагъан да этмеди, дейди. Сёз ючюн, атасына, алай ол халда тургъаны. فلما أسلم قضى حقه. Амма исламгъа киргенде, дейди, хакъын да тындырды, дейди. فدخلني من ذلك رقة. Ол затны кёргенимде, мени джюрегиме да джумушакълыкъ кирди, дейди. Рикъкъа деген, джюрегим ингичге болду, дейди. Ингичгеден ингичге болса, чыдаялмадым, деб. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. فلما أراد حسين أن يخرج قال صلى الله عليه وسلم. Сора Хусейн чыгъаргъа излегенде, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: قوموا فشيعوه إلى منزله. Барыгъыз, дейди, эм бу адамгъа сый да беригиз, юйюне дери ашырыгъыз, деб айтады. Юйюне дери ашырыгъыз, дейди. А тышында уа сакълаб тургъанла барла да, сёз ючюн, разговорну. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа акъыл юретирге келгенде Имран, Хусейн. فلما خرج من سدة الباب رأته قريش وقد أسلم. Сора чыкъгъан сагъатында кёрселе, дейди, Имран Хусейнни ислам динни алгъанын кёргенде, ол биягъы тюбейлерча этдиле, дейди, سبأ وتفرقوا عنه. Уа, да муну да къыйын этгенди, деб, айланыб кетдиле, дейди. Да былай тохтайыкъ да, Аллах айтса, бу кесек узунуракъ хапарды, аны да успеть этмей къалгъан болурбуз, Аллах айтса. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.